Hello guys, welcome to my YouTube channel. Tuna kahin sei ding hi le comment a, amasapen a chu khat le le comment in ahung in a tabang tabang. Ahivang chu kahung ngai jep ma le ni le thum in ahin comment in a kibang comment dan chu chom hin tin ahivang chu a point chu akibah jeh a chun na photo, thumbnail nasem na, na photo chu iti a background umlou ham na. Che ahin dong uvin. Chu kahin sei ding ahin. Chu iti bol da ham. Ahilou le apps khat khat a khu a rough na um ahin na. Ahivang chu rough lou a ken kabol ahin. Chu iti nabol ham ti ahin doh jeh a chun kahin sei ding ahin. Hijeh chun kipat masang in kamin chu hile Bonga ahin. Ka channel subscribe lou nahi le lungset tah in hin subscribe in lang. Subscribe sa nahi jongle lungset tah in hin share peh in na. Aban kalbe theina dingin. Ok, tuan pan tau tin. Iti kabol ham tile, ibonchauva inei diu hin. Sorry. Tia phat kanei behseh lou jeh a chun vetan tua tia hi na min hin call la ka receive vava ji lou hin. Nahet diu hin, ka receive lou le kaboi ahi ti hi na nahin het diu hin kahin tem uve. Tile ahilou le WhatsApp ma in direct na number, WhatsApp ma nahin message ahilou le message apa ngai pa a na nahin message thei u ahi. Tile ken kahin mu, tile kahin reply tho tho diu ahi na. Chu kasei hin. Iti bol diu ham tile, i phone uva hi Opera Mini, ahilou le Google ti ho abon, ibon uva inei diu tahsan um in. Cha chu hoi chu naman nom, naman thei hi. Cha hi ipi nahol diu ham tile. BG nahol diu ahi na. BG Mar hilou a. BG Mar nati le kei min, kamin hin, chi hung doh ding hin. BG Remover na. BG Remover ti chu background remover kiti ahi. BG Remover screen a kahin pe ding hin, chin hol diu. Chin hol jou teng le kahin vetsah ding hin screen a hi. Nahol jou teng le cha chu ipi ipi hung doh ham tile remove image background kiti hin, cha chu nache thei, ahilou le upload image kiti na cha chu nache thei ahi. Kei hin atamjo hi ani a hi kaman hin, ahivang atamjo ga kiti le upload image hi kaman hin na. Chulai hi nameh ding, nameh chai teng le chun ipi hung doh da ham tile, page dang hung doh in tin remove BG, upload an image to remove the background kiti ahin. Cha hi upload image kiti na, cha hi nameh diu. Nameh chai teng le na gallery chu kihong in tin photo hoi pen chu na upload got ham na, chu a background nakhel nom ham. Nahin bol thei le chi imacha kah le minute 1 a nabol chai diu ahi na. En ga rap tha phatcha i khat sanga chu chi direct automatic ahi. Na upload na le ahi ahi, chi cha chi ga kiselect in tin BG Mar Vlog kati hin chi ga kahin vetsah na chi ga upload ning kating. Ka upload jou teng le vetan chi, cha hi a background hung khel tauvin na. Achunga akom le le edit kimu a khu na deidei background, anung background na kisem thei ahi na. Ahivanga tua thumbnail ho a ga koi ding photo chu ipi hi ngai ham tile PNG kiti hi, a file na PNG file hi ngai a, tua PDF file ma Adobe Photo ma JPG um ahi na ti ho. Tabanga khu PNG file hi ngai ahi. Ti a background a, ti tabanga background hung um teng le chun ipi ham tile PNG file a um ahi na. Ti chu, cha screenshot nabol a jong hi thei lou ding ahi. Cha hi delete kate. Na download teitei ngai ahi na, na download teng le chun anung, na gallery a che in lang ve le chun black jeng ding ahi. A background chu black ding ahi na. Ahivang chi chu na thumbnail sem na a chu naga la a, naga koi teng le chun a background umlou tai na. Avom jong chu umlou tai. Direct na photo le le chu um ding ahi. Chi chu kahin sei. Dam tile comment a chun mi khat keu seh in hin comment tapon na, tua chu mi thum lang in hin comment jeh a chun iti nakhel ham ti nahin doh jeh a chun chu kahin video a kahin bol tho jeng ahi. Hijeh chun na phatchompi a le lungset tah in do like, subscribe nahin bolpeh un la. Loi ho send in na chi thumbnail le le a hi pon Photoshop ma jong hi gangchel a chi naga remove a Photoshop ma naga hen a print nabol jeng thei ahi na. Ti chu a bailam tah ahi, edit ngai lou, direct upload le chun background ahin clear jeng diu ahi. Chu hi, kakipah.